Bienvenue à tous de cette nouvelle vidéo. C'est Snighting. Les gars, je m'excuse. Certains de vous peuvent me connaître sur ma chaîne Snighting. Je suis sur une nouvelle chaîne sur le portable de ma mère. Snighting V1. Comme ça s'appelle ma nouvelle chaîne. Mon portable a eu des problèmes de batterie. Donc, je ne l'utilise plus, je fais des vidéos sur le portable de ma mère. Je m'excuse sincèrement de n'avoir plus faire de vidéos. Aujourd'hui, on va faire une vidéo de Subway Surfer. On y va.
N'oubliez pas, likez et abonnez-vous. Si vous voulez voir une suite où je termine tous ces niveaux, likez et abonnez-vous. Au revoir, ciao.